Whakatapu ki he otua o ku awhio I ho tau lotolotonga. Whakatapu he ni ki ha a whai whikau. O ku tau kau ngā kau whakataha I he aho koe ni. Whakatapu atu ki he whahu o ku mea. Pehe ki he ulumotua, o ngā whamili, ngahi maheni, mo e kaunga ngā au e kotoa pē o I pekia e he mo ui ki he eiti. O ku au whakaapa-apa ma ke he heni ki he pekia o ku toka. Kai ata mo oku ki I whainga maali e koe ni, ke o atu ai a ki I pio ka lafi nou o I pekia whane waka. Ko hoku hingoa, ko Anne-Lisa alani e toko, ko e ofewhine pē au ai pekia, a ia oku ne whakatahataha I ki tau tolu I he aho koe ni. Nai tupu a whane waka I he onga mātu a ko sione mai le molitika o ko ulo haapai, pea mo kolo ki hole wa waka mi lalo o whasimo e awhi tonga tapu I he aho tolu taha sanuali taha hiwa ono tolu. Na he whakakoloa aki e he o tua ki naua hatowhia e toko ono. Lahi taha, ko loketi waka, ka kone osmalolo, mele kuenta molitika, lea I mala e lahi, osmalolo, kalifoliaki molitika, osmalolo, whane waka, koe pekia, Luisa Baia waka pekipaki, osmalolo, pea mo nasini waka mahe. Kua tō tau e toko nima, ka wai e pekia o ku kei e epani. Ka o ku kei lau maali e lelei pe e toko taha a ia ko nasinu waka mahe. Na e ako e pekia I he GPS koulo haapai I he taha hiwa ono walu, pea lava e ne CV o hu ki Tonga High School I he taha hiwa fitunima. Na e hoko atu e ne ako I Musilani I he MIT, Office Admin and Computing, Business Administration, Real Estate Salesperson, EAPA courses, AUT Interpreting and Translation, and at Alpha Crucis College Christian Ministry. Na e hu e pekia o ngā au e whalekoloa molisi I he tawhaaki o e Accounting and Payroll. Pea I he ene I Musilani, na e ngā au e ai I he Pacific Health Unit in Counties Markel, mo e Interpreting and Translation Services. I he tawhaaki o potu ngā au e mo ui, I he whakatonu lea ki he kaumahaki. Na e manako au pito ai pekia I he lau ai ngahi tohi lahi kehe. Kauai ai ngahi tohi whei mea toko ni. Pea tāne I nei osi e mahoa a moi suka he tau tako keke paku. Kai kehe. Kana e hulu atu a ene lau ai tohi tapu, he eku makehe ange ia. Ko e whewhine na e hange o ku anga whaingata a. Ka ihe e te maheni mo ia, tako e ko e whewhine anga whainga fua pe. Na ane mau ai loto fie foaki ki he whamili, maheni mo I siasi. Na e mau hoa whane waka ki a Leota Cook o kolofo o Nukalofa I he ahahiwa noa. Na e whakakoloa aki ki nao ha tofia e toko fitu. O Justine Linda Taupea Vai, Alice Vaha, Sean Michael Moy, David Mao, Anne-Lisa Alanieta whakaospononga ki Kolowai, Romeo Makatesi, pea mo Bezalel Tupula Inamo. Pea mo e whanga mokopuna e wha. Katrina Noelia Lata Ilikutapu, Jonathan Solomone Kulikefu, Leo Si'i, pea mo Leina Vaiata. Na hiki whanua mai a whane waka ki Nusila I he taha hiwa walu, pea ne nofo ai o au ki he ene pekia. Koe whewhine ma ta whamili a ngā ofa, ni mahomo mo tokoni ki he kakai o society o waka atu I he Rock Ministry. Na e ngā oe mate aki mo osi ki a welenga ki he mea o kutui ki ai. Kai mahulu atu e ne tuli fua I hono ngā wha mo e ui maolunga a hono eiki ki ai mo hono whamili. I he ahoni, kone tatau mai, ka kone tuku mai ne tala. Koe palupe au petaha walu we songo fulu.
Ko e whale maolunga, mo mālohi, ai hoa wha o Sihova. O ku haula ki ai mā oni oni, hone mo ui ai. Amen. Wholawa moka, mai mā o wha, I he nonga, mai whia māli ho tau huhui. Lewe lewa e malanga kau te tau atu. Amen. Kore pe mua ke umarungi ai, ngai whatapu me tau kamata ake ane nai. Ka tau koko atu i hoa lotu o e pongpong koe ni, mafi toto. Whamoremore angi mua ai ki mo toani, ko lave I pe ho tau taimi ua api api, ko hange ha tau langa tupa mo whai la, ai tuku putu putu ngai whatongia. Ka kai apu toke loto ke whatamulu I hoa lotu, ka me hoa maho inga o pongpong koe ni, ko tau hoa lotu e pongpong koe ni. Whangeau, mahi wai wholofola hi mi, whanoa hi wā, te o sipela atu ia, tau kiwa mai pa me ai, pera hiri ko ia ko tau koko atu ki he tau hua mo whakawhetai, e tai te pefu tala noa ki ai, e mahu inga e whakawhetai pa mo whamalo ki o toa, no be ki taimi no be, pa te tuanga rewa mai tangata eki wa anga whatongia pongpong koe ni, ke ni hoko atu pa maki tau tau pongpong koe ni. Sisu koe makatuku, whamalo ki au. Ko he la I he hala pa mo e potu la a. Ko fu toa whaeni, I kai haa kau le rei. Ko wato makamaka, ko I kai haa maalo anga. Ko pāme o eri mi, ko si akau refti mi, ko more ai kakai, ku whawhala lai. Toi mea a whiona, ko maka kura kua.
mea ki o lunga. O moni mure e pia ka kata ki o lunga pong koe ni. Wangi kau hiwa. Te taki ki tau tau ke hiwa. Hanga ki hiwa tua whamalo an kia te ia. Tunga ko pong whakoloa koe ni. Hallelujah. Ko la vei pe e au e whenga tāku ke fō, me ke pūria te te a. Ko koe whoke mo ui e koe ni ke whai mo fua e mea koe toa pe kuonga ai mea hano kātoa. Wala ke tuange kau tā mea ke tau hiwa maanga hiwa, mong pong koe ni. Wa hili koe tau hangi o tua e whawhetaki, ma me whamalo ke te ia. Hallelujah. Prophet. Te amau i
Hallelujah. Whawhete o tahu toko toa wheka tak whamore more ka ki mea ki raro koe tau tua ngā. Whamore more, mea ki raro koe tau tua ngā. Whamalola he tau pito he mafu ia tautu, o me whainga maari e pia mo i ki motu ani, lere mai ake whea sa whailotu maa wae, ia mo koe i he pongpong koe ni. Na i kai a puta ke utoi roto ke utoi ai mea noa ia i moani, koe ngā pewe atu ai ka tai mi. Toi te kane tonu noa o mai no ke usipela tahimi, i tau kiwa pai mami ai. Pahiri koe ako whawhi rea mai whawhikau wa ane whaitangia pongpong koe. E wha ose i maki tau i tau pongpong koe. Ni mangi a whanga furu i whorofora himi, ni ma whanua, ki whakasio mai, ki kau māroro, o hau atu ki he langi, ki a whewhe, e nā whorofo.
pea ki whakalotorahi whamawai pea moe whae koe ni. Ako tangotu pehe pea whae ngahi manatu melie ngai ika ni hewa au kuloto koe taimi whainga tae korea a te vita koe hae uhinga mo toi hae ko ufoa ko mate ia ko au ke ki toi lava e au whaafoki mai ka ko awe ni te uwhenga ke wano ki ai kara te e whamiri ka mau ke takato mea na moloto ki ai kai tupe mua ki whamori e angi au ke whaata ki whainga mahari kai ki rolo ki i wahe no pe ka waki ka moe whae koe ni koe ki taimi na mau wheo ki ai ngai hoko koe tā waki ka moe whakakoloa ia ngai whanonga anga pia whangaronga tā o tui koe te pore hata ki he tūtoni ka moe whinanganga o tua koe pia ki wholofola i he tohi whaha ki a sione vai ko no fulu ma fa o vesa no fulu ma tolu pe no farea ene ongo ya ele o me he langi o pe mai ke te au tohi o ku talu monu ia talu me hen ai pekia e ki io o pe la mai ko ui kuna ngalolo pe la ngawe ya ku mui te kina utolu e na ngawe o ku monu ia a kina utolu o ku pekia e eiki e kuna ngalolo pe na ngawe ya ku mui atu e na ngawe ya te kina utolu ie pongi utau heni koe hanga e whane o whamanatu mai kia te ki tau tolu koe mo ui ka uki ai pe aho e taha koe aho e mate koe whanawhora na ulau le whamanatu mai kia te ki tau tolu koe mate uki kai koe mea whamamahi koe mate o kui kai koa mea ia ke mo uai ho tau loto ange koe whanawhora tau whanau kia ki mua i ngai whai lotu pe sisu oua na puputu pe mamahi ho mou loto koe wharea e whanawhora na kulau o kune pehe koe mate koe monu ia kia te kina tolu o kuna pe kia ia kalaisi he koe uhi, koe lau malolo me lau mai ngawe. Pe mui atu e lau ngawe ni nau tolu. Koe whae koe ni ko tau lawe, e ngahi talangoa, ngahi whakamatala, ahono ulunganga mo i ngawe na me whai. Pe ko mou o si lawe i pe, ai tuunga, na e uia ia e he eiki. Na e ohovare u se pāniti, ia mo e whānau, koe whehu i, o ku whakawhehu i a loto, koe hānai, a mea o ku hoko. Koe tari o ku hangai whulofora o omi kia te ki tau tolu. O ku iai e taimi lahi o ku tau nofo i anga mo ui, o ku whakawhehu i a toko lahi, koe hāna e mate ai, koe hā e whou ngā, na e anga whewhe. Ka koe toko lahi na e mate pa eke a tala mai, na e mate koe tuku e tāhono mafu. Eke atu e toko lahi, koe hana e mate ai, kai ke maui he kauto ke tā, pe koe hana e mate ai. Koe ako napi ai, wholofora ai otua, pe he potoko Solomone, tāna maranga vai no tolu, o piai ai aho ke whanau i ai, o piai ai aho ke tau mate. Koe uhinga ku afo pe whawhehui ai e toko lahi.
He kunau kātonga I ai peftei. He kunau kātonga I aho whaere I. Ka kungalo I tiki nau tolu ki ai aho e whaere ai mate. Koe aho e whanonga anga mo ui o kunau mana tuki nau tolu e mea kātoa. Ka ngalo I tiki nau tolu o kui ai aho e whaere ai mate. Ako nāke he peru hiwa ua fitu. He kua pau ke mate ai ka kai kotoa peo tātou taha. Pea hiri a koe whakamā. Koe mate koe pau ia. Ka koe ako nāku e wholofola e pongi ni. Koe mate o ku manu ia. Koe mate o ku whakakolo a. Koe mate o ku tāpuaki. Koe mate o ku pekia I he eiki. Hanga e whae koe ni o whakamanaku mai ka te ki tau tolu. Ue e aho. Te tau mālolo ai me tau ngahi ngāu. Aku monu ia ki nau tolu pekia I he eiki. He koe uhi. E mālolo me te ngāu e. E mui mai te ngāu e ia te ia. Koe mea kau kutai ke ilo he tangata. He tau whakawhehu ia aho e mate. He kulawa e he toke taha, he kulawa e toko taha o whika. E ngahi mea kātoa. Ke nau tauhi rerei, e nau mo ui ke mo ui rerei. Pea sivi he toke taha e toko la. Sivi he toke taha usai pe ai mo ui. Pea koe ke he mate ia pa pe he toko la. Kua loi. Na e hala, pe nai whi hala. Ka ina o si kotofa he o tua ia e aho. Ho tau aho mate. Koe toko taha kotoa pe o si iai. Ho aho ko skotofa e otua. O kuako ai toke taambe tangata o ilo whafuafua. Ai mea ku tau sino, mea nga whanau anga moi, mai mea ke tau kai. O ku I kai ha universitia, te rawa o tala mai, ai aho ko skotofa he otua ki tau mate ai. He ku kehe ho tau ui, na iai e toko taha na uria, na puke. Ne e toko taha na uria, na kansa. Nē tō taha nai uia, koe whitu kehe nai mat. Iai tō taha nai uia, I kai ha mea taha nai o wale pe kua mat. O e whakawhehui, koe hā mea nai o ko. Koe tari ai wholofora. Tara mai wholofora, monu ia pina tōru. Pe kia e kaisi, he pa uhi ko whimasok, na mana rome na ngāwe. Pe mui te na ngāwe ki nā tōru. Ko higa ape tau taimi, a pa pe lawa ki konga si pe taha pe ua. E tau whiunga ki pongpongi. Ka mamuia anga e pekia I he eiki, he kohana uhinga ke maroro me ngāwe. Whakawhehui e reo taia ai alu a whane, ka kua pehe mai ai otua, kua whiunga a ho o ngāwe haua o maroro. Pehe mai e siawa haua o maroro. Ko tau whenga koe he ngāwe ki aha ki hori te nā moe mahina e ua mahina e tolu. O kui kai peke wheunga ia. O kui aha kui kai ha mea koe wheunga he mo ui koe. Ta ki aha mea koe mālolo he mo ui koe ni. Pe ku ke ilo ka pau he hala, ai whanonga anga ke whai, o I kai ke tau ai a kalaisi. O ku toi āsiri ange ai horia. Koe ki aha mālolo, tala mai toi whakaha, e wahe nā kulau konga ki mua. Ko ki nau tonu na I kai ke nau tūlou, ka nau tauhia siho wā. Hei kai ke I ai ha mamahia, e mamahia o taingata, pia taingata, pia hei kai ha mālolo, e te ki nau tonu. Ko no uhinga ia, matea ia e toko lahi. Paka toi alatko sio, tu mai ha veha la, pe tu mai ia I kau ngā api, ko e uhi koe ki ha mālolo, na I kai ke pekia ia I a kalaisi. Ko e pekia ia kalaisi, mālolo he ne ngāwe, ya ku mui mai e ngāwe ia te. O whao sia, e pongponga ni, ki whakatola, ya mui whae koe ni. Koe tāpuaki koe whamonu ia, e pekia ia kalaisi. He koe uhi koe tau mālolo me he tau ngāwe, pe aku tau ia kalaisi. Koe vesi koe na e lawe ki ai, e whaifikau tongia ane pō. O pehea no wharea, na neo si laua. Koe mo ui ko kalaisi ia, te aula lahi ai mate. Koe ua whāme ua tolu, ase ki konga koe. Pehe apostolo ko Paula. O koe e whihia he mea e ua. E ku ihe takano, te u aula lahi ke te ki moutono. Te u hoko koe whakatola,
te hoko koe tokoni, te hoko koe tāpuaki kia te ki mōtoro. Ka i he ku mate, o ku lelei lahi au pito ia, he koe uhi te uia kalaisia. Hallelujah. Tala mai apostolo ko Paula, koe moui he mamani koe ni ke ia kalaisi. Pea koe ne ia kalaisi koe mate koe tupu ia. He koe lelei lahi koe tupu koe ia. E kai tau ke ia mauini te tau ia kalaisi. O ku tau whakaanaua kia kalaisi. O ku tau lotu po vale lau kia kalaisi. Tau teki tau sio ki ai. Tala mai apostolo ko Paula. E kui mamani te aunga ke teki mautono. E kui he sino te aunga ke teki mautono. Kai e ku mate. E lei lahi au pito ia he te uia kalaisia. Tala mai e whane. O whalahi ap ke te koe ui tau ka mai whanau. O tala mai e hoku pure ko whiunga ku ngāwe. O marolo me ku ngāwe. Pea kure rei lahi au pito ia. He ko ia kalaisia. Whatawangi hanga e ki tāpina ki tau tōka whaose ki e. Ko tō tāko tō pēo ku ai ho aho. O si ko tofu ai otua. Koe whehui. Koe hae mate anga. Te ke mate ai. Koe mate anga. Wakanagi mai wholofola. Monui ai. O pekia ia kalaisi. Koe uhi. E muimuia te ne ngāwe e te ia. Nau mālolona. Pehe toi whakaha. Koe hotaha. O wholahi ai tohi koe moui koe ngahi tohi. Koe ngahi tohi koe ia. O kure kōti ai e tau ngahi ngāwe. Kono ui ngai au muimuia ai ngāwe e tangata pekia ku mate ia kalaisi. He koe uhi ko sike kōti o tua e nau ngahi ngāwe. Koe ngāwe e whae ko ni o si māu kātoa he re kōti ai o tua. Aho ko ia lau mai e re kōti e tau ngahi ngāwe. Koe whehu, e whaose aki e whiafi ko ni. Koe hā ai mate anga o ke whie mate ai. Koe ahau tau mau e whainga maari. Tara mai apostolo, koe ni e konga tūtū maari e. Koe pe aho tau whakamo ui. Whakapapau he ahon. Koe hā ai mate anga te tau mate ai. Tara mai apostolo, ko sione. Monui ai au pekia ia kāsi. Koe uhi, māroloia mene ngāwe. Na muimuia e ne ngāwe e te. Whatawangi tāpukina moto he eiki. E toki whakaospe e tau polo kalama ki marake. Amen.
Justiça, né? Ela diz assim.